بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين، وبعد. إنكار الجهمية, жахӀмаша къобалдеш ца хилар дуьйцу дакъа ду хӀара, رؤية العباد لربهم, лайшна шайн Дела гург хилар. 8-гӀа, 9-гӀа байт йоьшур ю вай. وقد ينكر الجهمي هذا. ЖахӀмаша инкарло йо хьуна цунна, жахӀмаша къобал ца до хьуна иза, яъни лайшна шайн Дела гург хилар. وعندنا, амма вайгахь, بمصداق ما قلنا, вай аьлларг бакъ хилар тӀечӀагӀдеш долу, حديث, хьадис ду, مصرح, и кхетош. رواه جرير, и хьадис Жарир дийцина, عن مقال محمد, Мухьаммада дийцина аьлла, صلى الله عليه وسلم. فقل, цундела ахьа ала, مثل ما قد قال في ذلك, оцу хьокъехь цо аьлларг, яъни Мухьаммада аьлларг, صلى الله عليه وسلم, تنجح, декъала хир ву хьо. Ахь цо аьлларг алахь, تنجح, декъала хир ву хьо. الشرح. Оцу 8-гӀа а, 9-гӀа а шина байтан шархь. قد ينكر الجهمي, жахӀмхоша инкарло йо, رؤية الله عز وجل, АллахӀ гург хиларна, في الآخرة, эхартахь. ولا مستند له في ذلك, цу тӀехь цхьа а бух бац цуьнан. ونحن عندنا, амма вайгахь, في إثبات الرؤية, гург хилар тӀечӀагӀдеш, أحاديث كثيرة متواترة, теша хьакъ долу, шеко йоцу дуккха а хьадисаш ду, من رواية جماعة من الصحابة, асхьабийн тобано дийцина, асхьабашна юккъера дуккха ма а дийцина. وقد ساقها ابن القيم, и хьадисаш Ибнул Къаййим хьадалийна, хьагулдина, رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, في كتاب حادي الأرواح إلى بلاد الأفراح олучу жайнахь. وهو, иза, яъни китабе йоьду и дамир, حادي الأرواح إلى بلاد الأفراح бохург, كتاب, жайна ду, في الجنة, ялсамане юьйцуш а, وأوصافها, оцу ялсаманин куцаш дуьйцуш а, وما فيها, цу чохь мел дерг дуьйцуш а. وقد ذكر رؤية الله, оцу жайнахь цо хьахийна, дийцина АллахӀ гург хилар. وأورد الأحاديث, хьадисаш хьадалийна цо, المتواترة, шеко йоцуш долу, теша хьакъ долу, فيها, оцу хьокъехь, بسياقاتها, и хьадисийн могӀанаш хьадалийна цо, وأسانيدها, и хьадисаш дийцина болчеран зӀенаш, иснадаш хьаялийна цо, ورواتها, оцу иснадаш юккъера стегарийн цӀераш ягарйина цо. Яъни, ورواتها, и хьадисаш дийцина берш буй, оцу хьадисийн иснадашкахь болу стегарий буй, уьш багарбина цо, уьш бийцина цо. Яъни, оцу حادي الأرواح إلى بلاد الأفراح бохучу жайнахь Ибнул Къаййима къематдийнахь АллахӀ гур волуш хилар дуьйцуш йолчу меттехь, мутаватир долу хьадисаш хьадалийна. Мутаватир долу хьадисаш харц хила йиш йоцуш дерш ду, дуккхамме а дийцинарш ду, шеко хила йиш йоцуш дерш ду. И хьадисаш хьадалийна цо, церан могӀанаш, церан иснадаш, уьш дуьйцина берш цхьаьна хьа а балош. قول الناظم رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо аьлла: رواه جرير, и хьадис Жарир дийцина. هو, и вуьйцуш верг, جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Жарир ибн ӀабдуллахӀ ал-Бажали ву. وهو من جملة الرواة من الصحابة. Иза асхьабашна юккъера АллахӀ гург хиларах лаьцна долу хьадис дийцинчех цхьаъ ву, дийцинчарех цхьаъ ву. АллахӀ гург хилар хьадис дийцинарш дуккха а бу, ткъа хӀара Жарир царех цхьаъ ву. وإلا, вуьшта-м, فقد رواه, и хьадис дийцина ма дай, غيره من الصحابة, и а воцуш кхиболчу асхьабаша а. ХӀокхо Жарир валаварха байтангахь, Жарир бен ца дийцина бохург дац иза. Дуккха ма а дийцина ду иза. فالناظم, ткъа и байташ яздинчунна, رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, أراد, Ӏалашо хилла, أن يمثل فحسب, деккъа цхьа масал дало. Деккъа цхьа масал далийна, Ӏад Ӏа Ӏалашо хилла цунна. Цундела цхьа Жарир валийна Ӏад Ӏийна иза. И хьадис Жарир дийцина аьлла. رواه جرير, Жарир дийцина иза, عن مقال محمد, Мухьаммад дийцина ду аьлла, صلى الله عليه وسلم. Ай, вуьшта аьлча, يرويه جرير, и хьадис Жарира дийцина, من قول محمد رسول الله, АллахӀан элча волу Мухьаммада дийцина ду аьлла, صلى الله عليه وسلم. فقل, цундела ахьа а ала, مثل ما قد قال في ذاك, оцу хьакъехь цо аьлларг, تنجح, декъала хир ву хьо. قل, ахь ала, ما قاله الرسول صلى الله عليه وسلم, элчано аьлларг, تنجح, декъала хир ву хьо. ولا تخالف قول الرسول, тӀех ма вала элчан дашан, فتخسر, тӀаккха декъаза вер ву хьо. فإن الرسول صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча элча, لا ينطق عن الهوى, шена хетарг олуш вац. إن هو إلا وحي يوحى, ткъа цо олуш дерг Дала цуьнга боссийна хаам бу. فقوله, цундела элчан къамел, عليه الصلاة والسلام, حق, бакъ ду, لا يتطرق إليه شك, цхьана а агӀор юкъа шеко йогӀуш дац, цхьана а агӀор шеко йолуш дац, я цхьана а агӀор шеко хила меттиг болуш дац. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.